Longtharai dolai Tiprani bisingo khobjak 48 Karamcharra Manu adi block by khobjak Karamcharra ADC village Tiprasa rongni coming Amchaio tamo Tiprasa rongni jingjal tong thangui tini visit khlaikha MLA Dangshu tai logio tongkha Tipra motha ni tai joto sengkra rok logio tongbai khatini visit khlaithani wo abono ongkha election paimani yagulo phano Tiprasa coming Amchaio rogo thangui tamo jingjal tong nok tui lama pur eba omo hai tongthai chathai abo hairok tamo jingjal tong Tiprasa rongni amono thangui naikha tini Piaba khoroksa khoroknui MLA rok tabok bo mo haikhai kebo coming Amchaio rogo thangui coming wo thangui Berainaikha khai naiyakho Tiprasa lukhorokni tamo jingjal tong piaba election sikang jingjal to ongui no thangjak aboni jing election ni pore wo tamo jingjal tong tabok bo thangui naiyakho MLA henjaknai rok piaba tini nukjakha Longtharai dolai Tiprani bisingo khobjak 48 Karamcharra Manu adi block ni bisingo khobjak Karamcharra coming Amchaio ni Tiprasa rok bahai tong amno thangui naikha MLA Dangshu tai logio tongkha logio joto Tipra mothani adongsong সাজে তিনি Karamcharra bisio phaye je Tiprasa rokni hamkraini bago je visit khaike ba berakhi nai mane bom hai nukha ba bom hai jingjal ko sai tong tak phano chin Tiprasa rok Karamcharra bisi tiniani visit the day 3 very pathetic condition in ADC area. This Karamcharra also belongs to ADC. Schools toilet kare 40 families 50 families mongni tui kare borok muddy water jeta stream ni khurui tui nanglai tongo very pathetic condition sar je monoblock ni bising 31 ta bisini bisingo bebak 31 ta bisini da nang visit khainai 31 ta bisini bising ani jurisdiction 22 VCs klai 22 ta VCs ang 20 days ni bising cover khaina